Taava pukkiliallattarami una nivinngaffia naparitaanut kaajallattoorsimagaanni taava iluarsisarpaat tamatigut pukkiliallassimagaangat. Pingajussaa aajuna isimmitserialerpoq. Ai. Aamma pingajussaanngorluni eqqunngitsoorlugu ingerlaqqinngitsoorpoq. Siullermeernermi aana perialerpoq. Ja. Aana ungasilaarami portugami. Aalamineerarninnguaq. Ja. Ja. Alunnippoq. Unitsinniaraluarami iluatsinnagilerlugu. Aa. NWT-minngaanniit. Ai, saneqqut eqqaaniikkaluarpoq. Ja, jo. Andrew Christopher. Allattorsimassutsitsinnut. Ja, arnani inuusuttuni qullaqqinneqarpoq massakkut N-98 missaanniilissoq. Albertaminngaanniit. Aappassaa. Ja. Nunavut. Ai, saneqqutiinnarpaa tassa attortussaagaluarpaa. Aallarfissaata nalaa. Massakkut Nunavumminngaanniit aamma. Aas. Tassa unamminerminngaanniit peerpoq pissitsigalugu qummut pissikkami seeqqunik peqikkamigit taava periarnertut naleqarami. Pingajussaaneerami eqqornagulu. Aamma unammeqatinik assammippai. Aamma Nunavumminngaanniit aappassaa. Ja. Angutinut inuusuttuni Andreas Johansen aamma 2 meter 23 isimmikkialerpaa. 3 minutsissani atorluarpai. Landiminngaanniit. Yes. Aatsaat eqqeqqammerpaa 2 meter 23 missaa. Ja. Aana Alaskaminngaanniit 2 meter 23. Ja. Arnani inuusuttuni. Nunavimminngaanniit. Ai. Siumukajaaq pissittarami. Qummut angisinnaavaa. Taanna aamma uneriapiloortarneq atornagu. Qummut arpariarnermi nukissaq atornerissammat. Aappassaanernissaminik piareersarpoq. Piareersa. Ai, tassa siumukajaaq pissittarami kisianni kusanartukuluugaluarpoq. Isimmitseriarnera sukkanerusinnaavoq aamma. Ai. Aappassaa. Qullaqqinnerani 2 meter 33 missaaniilerpoq una angutit inuusuttuni isimmeriarneqaqattaartoq. Aajuna aamma fair play-innertaqattaartoq. Ai. Tassa atia puujereerpara. Nassuiaavoq qanoq iseerineq pitsaanerusumik qummut aallarnermik isimmitsinermilu una isimmitassaq qanoq iluatsissinnaanerlugu. Pingajussaa. Tassa aatsaat unammisup taamatut isiginnaartut pattaateqquginigit aallartissinnaapput. Taamaasillutik aamma pisinnaasaa annertusisarluni. NWT-minngaanniit. Tassa siumut Kaja pissuttarami sapinngikkaluarpaa Nunavimminngaanniit. NWT. Ai. Pissinnerat Tunumut Kajaagami. Alaskaminngaanniit. Ja. Tassa iluarinnerusaq isiga atorneqartarpoq saamik imaluunniit talerpik. Apeqqutaanngilara imminut talerpiisimagaanni talerpeqqissaaq atornissaa. Talerpimmik soorunami iluarinerigaanni taava talerpimmik isimmitseriartarneq. Taava saamimmik ajornannginnerippat saamimmik isimmitseriarneq. Ai. Suomeerakas attunngilaarpaa. Centimeterivaraakasi iluani, millimeteri iluani attunngilaarpaa. Nunap assigiinngitsuninngaanniit, pingasuninngaanniit siunnersorneqarluni aana pivoq. Alaskaminngaanniit, Yukoniminngaanniit, NWT-minngaanniit siunnersortilluni aappassaaneernissaminut piareersarpoq. Ai. Massakkut qanippallaalaarlugu isikkanilu allitut isikkeqartikkamik palitsertartutut siaartinnagu. Taamaasigineq iluaqutigisassaagami portunerulertussaagami. Tassa taanna 1,98 missaanniissoq. Angutinut inuusuttuni. Ai. Eqqunngitsoorpaa. Ai, aamma tunngavissaaneerluni aqqanilissavarput unammeqataanerminngaanniit ilaajunnaarpoq. Ruslandiminngaanniit. Ai. Isikkani peqingatinngitsuuguni siaarlugu palitsertartutut. Arnani inuusuttuni qullaqqippoq taava massakkut 2 meter 3 centimeterilu missaaniilerluni. Angutinut inuusuttuni. Aajuna aappassaaneernissaminut piareersarpoq. Ja. Ai. Tassa periarnermi uani takusunnaarput kiateeqqani peersimagaa. Tassa amerlalaartut unammisartut portuligaangat kiateeqqat oqimaalutsitut misigilertarpaat peeraangamilu soorlu sunerussuaq katattut soorlu ippassaq eqqaallatsigatta ilagivaat taanna. Tassa portuligaangat sunarannguaq tamarmik malunnarsisoq aamma timimmiittoq. Nipi tusaasat. Taamaalilluni kiateeqqani peersimavaa. Aappassaaniilerpoq una arnani inuusuttuni Albertaminngaanniit. Tassa taamannak pissinnermikkut naatsorsortarpaat qanoq portutigisumik pississinnaanerlutik. Taava soorlu pissinnermini seeqquup peqiallassimagaluarpat periarnertut. Dommerit nalissagaluarpaat. Tassa taamaattarpoq qanormaa break. Breakiusaq tassa breakerluni. Isimmerialerpaat 2 meter 33 missaanniitsoq. Ai. Ila. Nuuni siaarnerulaarsimasuugaluaruniuk. Takornissaanut ilimanaraluarpoq niua tamakkerluni siaannginnamik. Taamaalilluni pissilluaraluaqaluni tukinngitsuulaarpaa. Naggattaaq aamma aajuna arnani inuusuttuni isimmitserialerpoq. 2 meter 3 missaa. Ja. Aamma Albertaminngaanniit. Tassa pingaaruteratsiartumik siullermeertumik attorniartarpaat. Soorlu malunnartarpoq ilaanni siullermik attunngitsooraangamikku. Kiinaatigut imaluunniit timaata oqaluttuarneratigut nikalluallannataa kisianni aamma tullissaanimut eqqarsarnissaq pingaaruteqartarluni. Tassa Northwest Territorialiminngaanniit massakkut perialerpoq. Sini inuusuttuni. Maanna attorsupajarsinnaavoq 2 meter 10, 15, 20 missaaniippoq massakkut inuusuttut angutit tuperartaat. 33. Ai. Ata. Isikkani peqingaasimanngitsuuguni isimmissagaluarpaa. Portussusaat tamarmik ajunngikkaluarput. Pissinnera kusanartorujuugaluarpoq. Taava isikkani taanna siaarluarnissaa amigaatigiinnarpaa aajuku. Pisseqattaaqataasa oqaloqatigaat. NWT-minngaanniit siumukajaaq pissilluni iluatsippaa. Tassa tupinnalaarutigisarpaat uku arnani unammisartut niutik siaaqqaannaavittorsuullugit tassa periartaramik. Tupinnaannartumik qanoq tukeriartarnerpaat. Massakkulluuna qinngamigut qangalilaarli aalerluni aallartikkami. Immaqa pissanganermik. Aamma uanga aaleraluarama qingakkut. Aamma taamaalilaaginnartoqarsinnaasimavoq. Ajornartorsiutiginngornigu qinngaminik aannini aana tukerpaa. Tassa maanngaanngitsialaarlunga aamma uanga qingakkut aaleraluarama. Massakkullu. 2 meter 33 missaagutini inuusuttuni periartussap Northwest Territorialiminngaanneersup tukeriassavaa. NWT. N-versuaq T. Kalaallisut tassa. N-i versuaq T-lu. Ai, tassa isigartik taamaaqatittaramikkit. Allitut inissillugu palitsertartutut siaangatillu isimmitsisuugunik iluatsittartissaagaluaq. Tassa amerlasuut ajornartorsiutigisarpaat taanna, aamma pulatikkuminaalaartarami aallaqqaammut taamannak peqqinneri imaattorlugu. Siaarnissaa pingaaruteqartartorujuuvoq. Portusuumik taamannak tukeriaassagaanni eqqaamasassat pingaarnersaq ilaanniittarput tassa isikkap siaarluarnissaa arsaaraq tukerniaraanni ataannagu. Kusanaqqinnannguamik tassa saneqquteqattaarpaa uuma. Northwest Territorialiminngaanneersoq. Neriuppunga tullissaani tukerumaaraa isikkani siaarluguluunniit. Alaskaminngaanniit arnaq inuusuttoq. 2 meter 3 nalaaniittoq tukeriassavaa. Aasaq eqqorpaat. Tupinnartinnaalaannguamik tassa uunga Alaskarmiut tukersinera aluminik tassa aamma siaarnagu peqeqqatillugu tukerpaa. Siaarsimagaluaruni immaqa arsaq tammarussuarsimassagaluarpoq. Ila. Ajunnaatsorsuuvoq suminngaanniit pissikkini pitsaanerpaassanersoq. Ai. Uku nalornissutigisakka sumiuunersut, alersup atigai malillugit. Albertaminngaanniit. Naatsorsorsinnaarluta Albertaminngaanneersut. Uku Albertami aamma tujuluarallit allat taamaattumik alerseqarrakkami. Tassa soorlu una holditut taamannak alersiinik imaluunniit benvarmeriusaarakasiupput tunisassimasut assigiinnik peqarniassagaat. Ai, tassa isigaa aamma taanna taamaaqqagami. Kisianni aamma maluginiarneqarsinnaavoq niua taava aappaa tukersinngitsoq kingumooqqavallaarami taava taamaalilluni tukerseriartoq periarfissaa annikinnerulluni. Tukerserianngitsup niua kingumoornani qummooqataalaarsinnaasuugaluaruni tassa tukersinnaagaluarpaa. Ja. Isigaanni kippallaanngikkaluarluni tukeqaaq pissinnera. Oqinnerusimarpasikkami. Taavalu naatsorsuinera qanoq ungasissutisumik pississanerluni. Tassa inisseqaaq. Arnani inuusuttuni Albertaminngaanniit periarneq kingulleq. Ja. Yes. NWT-miit pissilluaqaluunniit tukerpaa aamma. Ja. Assut una pikkorippasippoq. Pissillaqqilluni tukeriaasarneri kusanartorujuupput. Aamma una Yukonermeeq ilinniartitsillattaarpoq qanoq iliissanersoq, imminut aamma teknikkia ilikkarsimagamikku. Suli uniorunanngilaq aamma. Torrapajuk. Naa, aassusequnga aamma. Unammisartut ila allaat ajoramik oqitsuararannguullutik pissittartut. Ajornanngitsunnguamik tukeriasaarunikku tassa. Alaskaminngaanniit. Ja. Pissilluaqaaq pisseriatsini ilikkarluarsimarpasippaat uku tulleriiaarnerit, assut kusanartumik pissippoq. Talini timinilu atorluarluni taamani pisseriaasaq kusanartoq atorpaa. Leqataa aamma. Una pissittoq Alaskaminngaanneersoq maluginialaarsinnaavarput, oqimaalleqqaalaaraluarluni kisianni qangattarluaqaaq. Ja. If you're just joining us, you're watching the junior male, junior female athletes in the 1 foot high kick. We're quite a few rounds into it, working our way down to our final athlete. After the completion of this, we'll be moving on to our open athlete sledge jump. Aamma maanga iseqqammertussat takusinnaasat tassa angutit arnallu inuusuttut one foot high kickimik pisseqattaarput. Taava tullinnguukkumaarpaat step jump. Aajuna arnani inuusuttuni qullarpaat 2 meter 8 missaaniilerpoq isimmittagaat. Balanceni katangajappaa. Tassa uuma pissinnera Nuumminngaanneersup qangattalernermik tuppalunera sakkortuumik nipitungami tassa isumaqarpunga timimut oqimaassusaa tamaat ingerlaannartumik tutsipiloorarluni qangattartoq, tassa taamaattut taasarpugut oqimaattumik pissittut. Tassami nassuerminaalaartarpoq ilaanni oqittoq oqimaattumillu qanoq pissittarnersoq, taava kisianni timi tamaat unitseqqaariarlugu qummut qangattarluni tukeriaaneq. Andreas Kalaallit Nunaat. Anda Johansen. 2 meter 33 missaa isimmikkialerpaa. Tassa piffissaq atorluarpaa eqqarsarluaqqissaarluni. Ai, taava isigaa aamma imaaterami. Allitut inissisimagami siumukajaarlu pissilluni. Una arnaq inuusuttoq. Ilaanni ajoqutaalaarsi tassami soorlu sungiusarsimanerunerput ilaanni imaalaartoq piffissaq atorluarnissaannik ilitsersuunnerunnikuunerput. Piaarnissaq taanna momenti ujartornissaa peqqutigalugu. Tassa amerlanerit soorunaluginiarsinnaasarpakka uanga kalaallit piffissaq atorluaqqeqqissaarlugu eqqarsarluaqqissaarlutik. Alaa, uummaqqannik. Tamarmik ajunngitsumik inissillugit, isikkanik kisianni allitut inissillugu. Siaangajaqqagaluarluni kisianni suli siaarnerusinnaagaluarpoq. Ja. Ai. Tukkami isikkami illuannatermi tuttoorami. Aappassaanik. Qinngamiga aakkunnaarsimalluni. Aani. Ja. Tassa taanna two footimiitsinngornikuuvoq. Pissanganarpoq aamma one footimi qanoq ingerlajumaarnersoq. Ruslandiminngaanniit Team Yamal. Naminngaanniit Yamari. Tassa aamma niuerneq siaangatiinnaavillugu. Tassa ungasilaartuminngaanniit pissippoq. Qanillilaarnerusinnaaluarpaa qummut pissilluni. Taamaalilluni. Eqaattorujuugami ajornanngitsunnguamik tukersinnaassagunarsivaat. Taarami. Qanilliallanneq tassa taama sunniuteqartartigaa. Anta aappassaanernissaminnik massakkut aamma piareersarujoorpoq. Takorloorsinnaavara personlig rekordinik qaangertareeraa massakkut. Yes, ai. Naa. Tunnera kisimi qaangingaatsiarlugu isimmippaa. Tassa oqaluuteqqissaassavaa Kimmip. Aa. Albertaminngaanniit. 2 meter missaanniipput uku arnat inuusuttut. Tassa malunnarpoq Antap siunnersuutit ilamininngaanniit tusaasani atorluarlugit pigamik taamatut isimmitsinera pitsanngoriarujussuarpoq. Ai. Pissinnikinnermik. Suu, eqaatsigaluni. Pissinnikilaarami. Niumi nuki qummut atorsinnaasuugunigit isimmitseriarnera sukkagami ajunngissagaluarpoq, kisianni siangaannavinnera immaqa aamma taanna kigaallisaataasinnaavoq portusuup pissinnermini. Andreas Johansen, nunatsinniit piareersoq periarfissaq kingulleq, pissinnassaq kingulleq. Aatsaannguaq takugaluarpoq tassa attoraluaraa kisiannili tunnermini balancen tammarlugu uppikkami. Tassa atuutsinneqanngilaq. Aamma immaqa aatsaat taama portutigisumik isimmitsigami taava tunnermini timini oqimaasisaa ammukartoq tiginngitsoorlugu ingiinnarpoq natermut. Ja. Tassa massakkut Andreasimut qanorluunniit pissanganartorujummik inissisimavoq. Assut. Periarneq kingulleq taanna annaarusunnanngitsoortorujuugami. Yes! Yes! Ingerlaqqippoq. Naa. Aap. Puuti tassa tiguartiivilluni tiguarteqqavoq. Tusaasinnaavarsi tiguartiivissimasoq. Alaskaminngaanniit arnaq inuusuttoq perialerpoq. Siumukajaaq pissikkami qaangertoorami. Taanna ilaasa soorlu oqarnitsitut aamma Alaskaminngaanniit, pissittarnertik ajoqutigisarpaat siumuinnaq ila ajornajoraluarpoq soorlu arsaq tungaanut ingerlaarluni pissiutigalugu sanimut ingerlaarneq. Ja. Taanna kusanartoq kisianni arsaq tungaanut ingerlanermi siumut pissinneq taanna ajoqutaangaatsiartarami arsaq ilaa ataallugu pisaarami. Sanimuugaluaruni ajornaajorpat taava kisianni. Sapinngisamik qummuinnaq pissinnissaq taanna pingaaruteqartorujuuvoq. Ja. Tassami qummuinnaq nukiit tamaat qummut atorneqartaramik. Taava sanimut ingerlagaanni portussuseq annikinnerusinnaagami. Aappassaa. Soorlu una angutit inuusuttunut tassanimukanni pissippoq. Taanna kusanartorujussuusarpoq aamma. Arnani inuusuttuni Alaskaminngaanniit aappassaa. Ai. Aamma siumukanna pissipput. Taavalu isigaa aamma L-itut inissisimariarmat siaaraluarniuk aamma. Ja. Tukeriaannaassagaluarpoq. I'd like to welcome our special guest, Honorable Alfred Moses, Minister of Education, Culture and Employment, responsible for youth. Where are you, Mr. Moses? There he is. Also, Brad Mapes, Mayor of Hay River. Lynn Buckley, Mayor of Fort Smith. Kieran Testart, MLA, Kam Lake Yellowknife. And Tom Williams, Deputy Minister for MACA. Where are you, Tom? Welcome to Arctic Sports Venue. And they're all from the Northwest Territories. Thank you. Ulluni kingullerni uanga assut pilluammaqattaarpunga taamanna Arctic Winter Gamesimi peqataaqqilluni. Unammeqataanngikkaluarluni kisianni taanna anersaaq Massumi Illorsuit iluaniittoq assut soorlu maqaasisimallugu. Ai. Niun isikkani siaarluuguniuk. Tassa nammineq oqarpoq, way to go, tassa ajunngitsumik paasivaa qanoq tulliani periassanerluni. Isikkani taanna ajoqutigillattaagami, tassami siaarnissaa puiullattaagamiuk. Kisianni angivallaanngitsunnguukkit pissillaqqilluni. Alaskaminngaanniit arnani inuusuttuni pingajussaat. Pingajussaat. Ai. Atiitinngilaaq. Periarnertut atiitinngilaaq isikkaniinni seeqqunik peqinnginnamigit. Minutsiinnarmik piffissaqalerpoq massakkut. Tassa aamma takuarsi pissinnaraluarluni aamma siumut pissippoq. Tassa qummut pissinniartussaasariaqassagaluarpoq. Arnani inuusuttuni Alaskaminngaanneersup tukinngitsoorpaa periarnertut kingullermik. Aana, aamma Alaskaminngaanniit angutini inuusuttuni periarnerput aappassaa periassooq. Tassa Makailimik ateqarpasippoq. Qanittuararsuugaluarpaa. Tassa. Oqaatigisinnaavara, qanormaa ateqarpa. One foot high kickimi angutini inuusuttuni. Rekordi Arctic Winter Gamesimi 2 meter 87. John Miller, tre. John. Pingajuat. Ja. John Miller the third, Alaskaminngaanniit 2004-mi taanna rekordi isimmissimavaa. Taava arnani inuusuttuni 2010-mi Alice Renee Strick Alaskaminngaanniit 2 meter 29 isimmissimallugu. Tassa taanna nukappiaq taanna periartoq, akunnattuugami assut periarnermini. Sulinipassaavoq. Ai. Isikkani tassa palitsertartut ilisuuguni isimmissagaluarpaa. Ai, tassa immaqa torujussuarami. Sukattoorpoq. Tunnerlorujussuarpoq. Immaanngalarujussuarnermini anersaarnaalu tarrakkalu. Aajuku dommerit sungiusaasut first aidillu alakkarterpaat. Tassa aamma inuit pinnguaataanni taamani pisoqarsinnaasarpoq. Sukkasoorujussuarmik pisut taamaalilluni. Eqqissisarlugu. Naani aatsaaginngitsigigamigit aajuna massageiarpasippaa naamik nukii. Tassa unamminerit unitsikkallarnerarput annerujussuarnera peqqutigalugu arnalerujussuarpasakkami quaakkami tunnermini. Kisianni unammilluaqqaaq. Assut. Taama ilamininngaanniit angissitsimigit mikineritigaluni 2 meter 33 Sydamerikasut isimminngilaarpaa. Unammillaqqeqaaq. Arctic Winter Games tamaat qiviarput isigalugu assut taanna. Aamma. Takutitsilluarnikooqaaq. Aamma medaljennerpoq sorlerpiarnikunerpoq. Tassa baaneminngaanniit baanit sinaanut nakorsiartarfeeqqamut, nakorsiartarfeeqatinnut nakorsiartippaa, taqqissisimaartikkiartorpaa. Neriuppugut sukkasuumik aaqqipallassasoq. Unamminerit aallarteqqinneqarput arnani inuusuttuni tassa Albertaminngaanniit perialerpoq. Tassa gymnastitut isikkoqarpoq. Periutsit timaani takuneqarsinnaallutik. Pingajussaanneersimagami aajuna dommeri assermikkiartorpai. Massakkut angistini inuusuttuni qullaqqinneqarpoq. Apeqqutaalluni unammisut suli qassiinersut 10 centimeterimik imaluunniit 5 centimeterimik qaffanneqassooq. Taava sisamaannaappata imaluunniit sisamani ikinnerippata 5 centimeterimik qullarneqartussaavoq. Massakkut soorlu 2,43-pajaassaaq. Assuuna pikkorippoq, Northwest Territoriesinngaanneersoq arnaq inuusuttoq. One foot high kickimik teknikkiissorujussuuvoq. Angutini inuusuttuni Albertaminngaanneersoq aajuna siullerpaalluni periartussaq piareersarpoq taavalu arnani inuusuttuni Yukoniminngaanniit. Yukoniminngaanniit aamma piareersileruttorpoq. Arnani massakkut 2 meter 8 missaani killipput. Tassa uanga eqqaassutigilaassuara manna nerrivik qimallattaarlugulu pisarama allani aamma suliaqaratta, suliaqallattaasarama kisianni ajunngilluinnarpoq. Ja, ja. Pissippallaanngikkaluarluni niuni eqaatinera. Naa, soorlu immaqa kimmini annersissimagaa. Aamma atigitinneqanngilaq arnani inuusuttuni. Ai. Ai, iluamik periarpallaanngitsoorpoq. Qangattarpaa periarneq siulleq. Tassa isikkani ataatikkoorlugit natseq qimatsissaagami pissinnermini. Aatsaaginnaq taamaassimannginnami isimmitsinera atigitinneqannginnami. Aamma uuma periartussaq massakkut timaa oqimaapasilaarpoq, unammisaminik naleqqiullugu timaa anginoorluni timeqarneruluni pivoq. Ja. Yes. Qummut pissinneq. Pissinnera annertunngikkaluarluni kisianni eqaatigami niunilu siaarlugu qummut isimmitsisarami portujaakasimi. Aana tusiappoq. Immaqaana tunnerlulaarsimasoq kimmimminik. Aappassaa iluatsinngitsoorpaa. Tassa oqimaattumik pissippoq. Pissileraangami timimi oqimaassusaa tamaat ateriarlugu attaaqangattariartarnera taanna ersarikkami. Taava kisianni AIK oqaluuppaat qanoq ilioruni ajunnginnerusumik pississinnaanersoq. Alaska, tukeriaalluni. Yes. Kusanaq. Just like to recognize a VIP member, Akulaq B. Eagle, Member of Parliament of Greenland. Tassa pulaartoqallattaagatta nunat allanik taavalu Kalaallit Nunaanninngaanniit VIP-tut taaneqartarput assigiinngitsut. Taamaakkaangatta atittaallugit tikilluaqqusarpaat isiginnaartunik unammisunerlu. Yes, tassa. Kusanartunnaannguaq pissippoq. Pingajussaa massakkut Albertiminngaanniit. Taanna 2 meter 43 missaanniit pasippoq. Ai, qanikkaluaq. Tassa isigaa takusinnaasara malillugu isikkami siaannitaa.